Nga lu ai ahkying aten rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni na anhte laban mungga hpe e, anhte KBC muna gyit hkai online lamang hku nna, karan kachyan mat wa na hku re. Anhte mungkan shara shagu kaw du hkawm nga ai, anhte KBC Hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni na ga baw hpe gaw, tsinyam hpe e gara hku tawt lai lu na rai kun, ngu ai. How to Overcome Crisis ngu ai ga baw hte e, yawng hpe e, jawm n-gun la na matu karan kachyan mayu hku re. Rai gaw, anhte ja chyum ga hpe gaw, anhte hpaji ningli laika daw kaba 3, kaji 1 kaw na 8 re ai. Rai timung, nang gaw, 1 kaw na 3 ram hpe e, hti mayu hku re. Yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga ai. Shangai ai aten hte si wa na aten mung nga ai, gat hkai ai aten hte gat hkai ai hpe baw kau na aten mung nga ai, sat kau ai aten hte n ma shamai ai aten mung nga ai, run kau ai aten hte nta gap ai aten mung nga ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai aten hte mani ai aten mung nga ai, sharung shayawt ai aten hte ka manawt na aten mung nga ai. Ndai Chyum laika gaw e, tsun tawn da gaw, dai ni mungkan ga gaw e, ndai ngwipyaw ai hte tsin-yam ngu ai gaw, shi aten hte aten re ngu hpe, nga ai ngu hpe chye lu hku re. Anhte prat tup i ya na zawn, anhte mungkan pandemic ana zawn rai na, prat tup byin nga na matu mung, n re lam hpe e Chyum laika hta mu lu ai. Ga shadawn nna, ndai Yawsep, Hparao hkawhkam a maumwi, shanhte a mungdan ngwipyaw ai sanit ning hte, i, hku hku ai sanit ning, ndai hpe yu ai shaloi gaw, i, maren mara re lam hpe chye lu hku re. Rai yang gaw, ya, anhte ndai tsin-yam ngu hpe anhte hkaja yu ai shaloi gaw, mungkan hta e da grin ai ngu gaw, Karai Kasang ngu ai hte e, change ngu ai, i, galai shai ai ngu ai sha, ndai hpan lahkawng sha grin ai lam hpe mu lu ai. Nga mai yawng gaw, lani hte lani galai shai mat na, i, anhte a shingra tara kaw na hkawt galai shai mat wa na, anhte a shinggyim masha mung shangai wa kaw na si ai du hkra, anhte a hkumhkrang ni galai shai taw nga ai. Rai gaw, ndai Karai Kasang a matu gaw galai shai ai ngu gaw, shi na matu gaw hpa n rai mat ai. Atim anhte shinggyim masha ni gaw, galai shai ai hpe n ra ai sha n-ga i, hkam jan lu na matu n loi ai hpe e mu chye lu ai. Manghkang gaw, Karai Kasang gaw, ndai galai shai ai ngu ai, change ngu ai ndai gaw, crisis i, tsin-yam ngu ai a marang e shi gaw grau nna i, mying lu ai hku rai nga. Anhte kamsham ai kashu kasha ni tsin-yam kaw nna tawt lai lu jang she, Karai Kasang gaw hpung shingkang dan hkung ai hku rai nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, dai ni, Karai Kasang hpe yu ai shaloi mung, dai ni hpan lahkawng re lam hpe mu lu ai. Kaning hku re hpan lahkawng ta nga yang e, nambat langai hku na gaw, ndai Sapientia ngu ai, ndai Sapientia ngu ai ga si ndai gaw, heart wisdom ngu ai. Karai Kasang hpe chye chyang ai pyi gaw, anhte myit masin hku nna e, chye chyang ai hpe, grai nambat langai ra ahkyak ai zawn, nambat lahkawng ra ahkyak ai gaw, Scientia ngu ai. Ndai gaw head knowledge ngu ai. Karai Kasang hpe e tinang a bawnu machye machyang laika, buk chyum laika, hpa majaw nga yang e, Madu Yesu gaw mungkan ga gaw sa shangai wa ai, time and space ngu ai, mungkan ga gaw myi hte mu lu ai aten gaw sa shangai re majaw, facts ngu ai, ndai chye ging chye mai ai ni hpe bawnu machye machyang hku chye la ai, ndai hku rai nna, Sapientia ngu hte masin salum hte e chye la ai nga ai zawn, head knowledge ngu ai, Scientia ngu ai ndai hpan lahkawng hte mung, chye la ra ai ngu lam hpe chye lu ai. Dai ni law malawng denominational e, gai kana ngu ga le, ndai law malawng gaw, Sapientia myit masin hku hkrai chye ai grup ni nga ai zawn e, ndai bawnu machye machyang hpe e nau mahta ai grup ni e, nga ai hpe mung mu mada lu ai. Rai gaw, ndai lahkawng hpe anhte gaw maren mara di nna e, chye chyang kunghpan ra ai lam hpe e, mu mada lu ai. Nambat lahkawng gaw hpa da nga yang e, cataphatic theology ngu ai re ai. Bai na langai mi gaw apophatic theology ngu ai re ai. Ndai nambat langai na cataphatic theology ngu ai gaw, positive way of knowing God, Karai Kasang hpe e mai kaja ai lam hku chye la ai hpe tsun ai. God is good all the time ngu ai. Karai Kasang aten tup mai kaja nga ai. Karai Kasang ngai hpe shaman ya nga ai. Anhte Chyum laika hti ai, shakawn kungdawn ni hti ai, i mai kaja lam hpe anhte hkam la lu ai. Asak prat hta sampoi awng ai, awng dang ai, lungseng awng ai, i aja htu awng ai. Ndai hpan amyu myu mai kaja ai lam ni mahkra hku nna chye la ai lam hpe gaw cataphatic theology nga ma ai. Rai timung, shinggyim masha ni bai n sawn dum ai langai gaw, hpaw da nga, apophatic theology ngu re ai. Negative way of knowing God ngu ai. Karai Kasang hpe chye chyang ai ngu ai hta e, galoi mung mai hkrai hkrai, mai kaja baw hkrai hkrai, n hku n re sha, shi hpe e, tinang a prat kaw e, i, ndai zawn e, tsin-yam kaba hkrum hkra wa ai shaloi e, chye la ai hpan ma naw nga ai lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw Yoba a prat na zawn re hpe tsun ai. Yoba a prat hpe gara hku ngu tsun na, anhte lawng yawng gaw mai kaja hku hkrai hkan nang, rang gaw Yoba zawn re prat a laru kaba du wa ai shaloi e, n myit mada ai jawm jau wa ai shaloi e, Karai Kasang gaw n mai kaja sai kun? Nang kaw e anhte ni matut nna yu ai shaloi gaw, dai ni mungkan hta e ndai laru ngu gaw, kamsham ai mi rai rai, n kamsham ai mi rai rai, lahkawng yan kaw du ai lam hpe, Chyum laika hta mung mu lu ai. Mahte laika daw kaba 7 kaji, 24 kaw na 27 hta e, hpaji rawng ai wa, lunghkrung ntsa kaw gap ai nta hte, i, angawk ai wa, zaibru jang e gap ai nta ngu ai hpe, nang gaw anhte hti lu ai re. Dai gaw, lunghkrung kaw gap ai ngu gaw, nang kaw e, Madu Yesu gaw lunghkrung re ai, e. Tsun mayu gaw, Yesu hta e sak hkrung nga ai uhpung ni hpe tsun ai, e. Rang gaw, nbung laru wa ai, zaibru wa kaw mung wa ai, lunghkrung kaw gap ai wa kaw mung wa ai, ngu ai gaw, e, nang kamsham ai wa rai rai, n kamsham ai wa rai rai, lahkawng yan gaw nbung laru wa shaloi e, tinang gara kaw gap da ai, ngu ai hta e, madung byin ai lam hpe mu lu hku re. Rai yang gaw, dai ni anhte grau nna gaw Hkristan tai nga sai hte maren, anhte gaw lunghkrung ntsa gaw gap tawn da ai ni, anhte tai nga saga ai. Tsin-yam du wa ai shaloi, tinang gaw, gara hku tawt lai lu na ngu gaw, tinang hte Karai Kasang a na makam kaba hte mung, grai seng nga ai lam hpe mu lu hku re. Anhte tsin-yam byin ai ngu ai hta e, anhte hpan lahkawng mu lu ai. Ndai gaw, global crisis and personal crisis ngu ai re ai. Ya dai ni ndai ahkying aten hta global crisis ngu ai, mungkan ting hte seng ai pandemic ana byin taw nga lam hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte hkrai hkam mana sha ai n rai, mungkan ting e anhte hkrum katut nga lam hpe mu lu ai. Bai nna langai mi gaw personal crisis ngu ai gaw, anhte dai ni langai hkrai tinggyeng kaw hkrum sha i, ga shadawn nna, i, tinang hkum n pyaw mat ai, tinang ana yaw ga byin mat ai, i, bai nna tinang a kun dinghku nta masha langai ngai machyi ai. Ndai ni mahkra gaw anhte personal crisis rai nga ai, i. Tinang a kanu kun kawa kun machyi ai, grai galu galang machyi ai, i. Ndai gade tsi tsi tim n mai, hkraw seng kye pawng, mawdaw pawng, i, nta ni pawng na tsi tsi yu tim n mai, wora machyi ai wa mung, i, ndai gumhpraw sha n ma dingsa gaw n si hkraw rai nna, wat, hkam chyu hkam, ma sai i, ma sai nga nga, nga i, kadai shaloi she shi n nga mat ai. Nta gaw hpa n ngam gaw ta, ndai zawn re ni yawng gaw tsin-yam re ai. Anhte mungkan ting hku hku tai mat wa ai hpe e, anhte mu mada lu ai. Anhte ndai zawn re, tsin-yam hpe e gara hku bai tawt lai na i, ngu nna anhte sawn wa shaloi gaw, anhte tsin-yam hpan ni hpe, gara gaw kaning re tsin-yam hpe gara hku tawt lai na, mai ai ngu hpe loi mi garan ginhka nna chye da yang gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni a matu grai mai kaja na re ngu nna mu mada lu ai. Ga shadawn nna, nambat langai, tsin-yam hpan kaw na nambat langai hpan gaw, tinang ra rawng kawng kya, shut shai kau ai a majaw, tinang tsin-yam hkrum hkra ai nga jang gaw da, hpaw galaw na i nga yang e, Karai Kasang kaw nna, yubak mara hpe hpyi nem tawng ban let e, prat hpe matut nna hkawm sa na, ga shadawn nna, shinggyim masha a tsin-yam byin shagu gaw Karai Kasang shabyin ai n re ai. Tinang maga hku nna, ga shadawn na machyi makaw kaba hkrum ai, yoga byin mat ai, gumsha nga hpe tinang sha shalai kau ai, hkum galaw nga hpe tinang galaw shalai kau ai, tsa chyaru ka ni hkum kajam nga hpe tinang sa galaw majaw, tinang tsin-yam hkrum ai gaw, ndai gaw Karai Kasang a mara n re, re lam hpe chye lu ai. Rai gaw, ndai gaw Karai Kasang kaw e hpyi nem tawng ban nna, sak hkrung lam hpe matut sa wa mai nga ai. Nambat lahkawng gaw a paw da nga yang, zingri zingrat hkrum ai. Hkristan tai ai a majaw zingri zingrat hkrum ai gaw, dai ni Myen mung madan kata gaw, myu sha hku nna mung gaw anhte zingri zingrat hkrum tim, htaw Middle East hkan na zawn e, dai ram gaw anhte n sawng shi ai. Shanhte gaw ndai makam masham a majaw tinang a asak hte pyi gaw, grai tsang ra ahkying aten re ai. Yang gaw, ndai zawn e byin jang gaw da, Madiadom ngu ai, tinang sat hkrum na get ready, gwi gwi myit dawdan kau ra lam hpe chye lu ai. Ndai Middle East kaw byin nga ai jahkring hkring mu ai, zaibu jang gaw, taleng tawn na AK-47 hte htak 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 nga yawng e gap sat kau ai. Ndai zawn e tsin-yam gaw, shanhte Karai Kasang lit la mat wa na, anhte gaw gara hku n chye di ai. Dai hta loi mi yawm na adup zingri ai baw rai yang gaw, Karai Kasang kaw e n-gun lagaw hpyi la nna, n-gun da ting nna, sasana ginra hkan e i shakut ra lam hpe mu mada lu ai. Nambat masum hpan wa a baw da nga ai, Karai Kasang wun kat jaw ai baw tsin-yam hpan rai yang gaw, tinang hkum tinang hkum matsan dum da, ndai hpe myi ti shim di shakut ra na, ngu lam hpe chye lu ai. Ga shadawn nna Chyum laika gaw Yawsep a maumwi, Yawsep a tsin-yam hpan gaw hpa baw hpan da nga yang, Karai Kasang wun kat jaw ai baw tsin-yam hpan. Shi hpe zaibu jang gaw gyit mat wa ai, Egutu mung de, hka mung n jaw lu she n rai dawng gaw, kading kadang rai na shi e dut na ye i, rai mat wa shaloi e, shi zingri ai, zingri hkrum ai, ning re hpe e yu shaloi Karai Kasang gaw n matsan dum a ni, kachyi pyi matsan n dum ai, ning re hpe gaw yaw, agrip u, den u, nang e n tara hku galawm u ga, ndai gaw hpa baw ta nga, tinang a prat hpe karang ya ai baw tsin-yam re ai. Rang gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe bai yu ai shaloi e, anhte ndai tsin-yam hkrum hkra ai ndai zawn re, amyu kaw e dip sha hkrum ai, ndai gaw ndai Yawsep a tsin-yam hte loi bung ai. Dai majaw n-gun da ting ra, anhte hpyen yen yen ra mat wa ai. I, anhte a kashu kasha ni hpe arang bang ra na, i, ndai gaw anhte hpe Karai Kasang wun kat jaw ai hpan baw, i, mai byin ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw tinang, i, laika, i, maigan shara shagu hkan e laika sa shakut nga ai ni, laika hti ra taw ai ni, dokta program sa galaw ai ni, magam bungli kunting hku nta masha ni a matu bungli sa galaw gumhpraw tam ai ni, i, bungli madu kaw na amyu myu ga hte tsun bun roi sha re hpe, tinang gaw hkam sharang nna me e, n-gun da ting nna, tinang a prat hpe bai sharai shading nna me e, Karai Kasang hte rau hkawm sa shaloi gaw, mungdan gaw nambat lahkawng hkawhkam tai wa ai. Yawsep a prat hpe yu shaloi gaw, anhte a jahtum e gaw anhte a prat mai kaja lam de Karai Kasang woi lakawn ai lam sha rai na re. Rai gaw, nambat hpang jahtum, ngu ga lai, maga hku na gaw, langai mi gaw Karai Kasang a san ai san poi tsin-yam ngu ai nga ai. Ndai dai ni, ndai Karai Kasang nkau mi e san taw nga ai. Ndai gaw hpa baw da nga yang e, tinang hpa baw byin ai re n chye ai, ndai gaw Yoba ngu ai a na tsin-yam hpan hpe tsun ai. San poi ngu ai gaw, shara mahtang ga n shaga mat ai re. Jawng gaw kata kaw gaw, ndai gaw gara hku rai shara, ndai gaw, ndai hte ndai pawng yang gade lu rai nga, shara bai tsun dan ai. San poi gaw kata kaw gaw, shara gaw n tsun dan sai, nang san tim n tsun dan sai. Tinang hkrai baw mahkyit nna e dai gaw sawn nna, kam tim n kam tim htai ra ai. Ndai hpan tsin-yam gaw dai ni katut sha ni nga na, hpa re n chye tinang kaw tsin-yam du wa, makam hpe jep ai zawn zawn, hpa zawn zawn, Karai Kasang n htan mat ai, tinang a prat kaw hkraw mat wa, amyu myu, ning re hpe byin wa shaloi gaw, Yoba zawn Karai Kasang e mara n shagun ai sha, prat hpe a katsi rai nna lai di na hpe e, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe mung mu mada lu ai. Hpang sum hku nna gaw natural disasters ngu ai. Ndai, shingra tara tsin-yam ngu ai hpe mu mada lu ai. Ndai shingra tara tsin-yam ngu ai gaw, dai ni ya anhte byin hkrum hkra nga ai covid-19 zawn re hpe mu mada lu ai. I, ndai hpyen majan zawn re ni, i, nbung laru hka tung ai, i, majan kaba byin ai, i, ndai zawn rai nna, i, ana zinli law law byin hkrum hkra, ndai byin ai shaloi gaw, anhte gara hku bai chye na hkam la ra na rai ta, nga yang e. Aw, mungkan gaw n grin a hka, Karai Kasang sha grin a hka. Dai majaw tinang gaw mungkan hpe tsawra ai lam hta Karai Kasang hpe grau tsawra ra nga a hka, ngu ai myit masin kaw sharin la, sharai la ai lam hpe e mai galaw lu nga ai. Rang gaw, hpang jahtum hku na gaw, gara hku rai nna me ning rai tsin-yam du pru wa shaloi, gara hku tawt lai na ta nga yang, nambat langai gaw, acknowledge the fact ngu ai. Ndai tsin-yam byin hkrum hkra wa hpe tinang gaw n mai ninghkap ai, tinang ndai hpe e yin la ra ai, ngu hpe chye na lu ai. Nambat lahkawng gaw hpaw ta nga, adjust it ngu ai. Ndai hpe bung pre hkra tinang gaw nga kau dat na. Ga shadawn na, kashung ta, kahtet ta, ndai ngu ai ni gaw, shi hkrai hkrai du wa ai, tsin-yam zawn. N shaga tim ndai ni gaw du wa ai. Du wa ai shaloi e, tinang gaw bung pre hkra nga na, ga shadawn na ndai gaw gara hku hpe tsun a da nga, kashung ai rai jang gaw, tinang gaw, aircon ni hpaw, pangka ni hpaw, layit ni yit rai nna ye, ndai hpe, manghkang hpe tawt lai kau dat na, ndai gaw manghkang hparan ai lam rai sai. Lama na, ndai gaw, kashung ai, kahtet ai, ndai zawn re ni byin wa shaloi gaw, tinang, kashung jang gaw, tinang kahtet hkra, kahtet jang gaw, kashung hkra, galaw la nba ni hpun rai nna e, tawt lai ra lam hpe chye lu ai. Hpang jahtum mahtai gaw hpaw da, manage it ngu ai, hpareng hparang lajang, gawn lajang ra ai, ngu hpe chye lu ai. Tinang gaw kaning re tsin-yam mi du wa du wa, kaning re nni nkri mi du wa du wa, tinang a ramma nga jang gaw, sumtsaw manghkang byin na, tinang a, tinang tsawra ai jan wa, tinang tsawra ai wa, tinang hpe kau da na, ding re gaw, tinang gaw, dai hku prat tup rai nu ga, manage bai n galaw ai, ndai hpe hpareng hparang n galaw ai sha, dai hku sha nga na, la ni nga yang gaw, hpa mung n kam galaw mat, myi man mung n kam myit mat, n-gup mung n kam hkut mat, n-gup mun mung n kam hkut mat, wa mung n kam htu mat, rai nna dai hku nga ai baw n re sha, tinang a prat hpe tseng rai nna ye, grai sadi dung kangka ai hku na bai sak hkrung rai nna, manghkang hpe hparan ra lam hpe chye lu ai. Ye, anhte a prat ndai zawn rai, covid-19 lapran kaw rai timung, tinang gaw gara hku grau nna mai kaja hkra, sak hkrung ra na, gara hku mai kaja hkra, Karai Kasang hte e hkawm sa na, ngu ai hpe e, anhte gaw, myit dum nna shakut ra nga ai. Anhte, Daniela hpe e, Karai Kasang gaw hkanghkyi lawng kaw e n hkrat hkra n galaw ai, hkrat hkra ahkang jaw ai, rai timung, dai hkanghkyi lawng kaw nna e bai hkye la ai zawn, Shedret, Meshet, Abednego hpe mung, ndai wan mang kaw e n hkrat hkra Karai Kasang n galaw ai, hkrat hkra ahkang byin mat wa ai rai timung, dai wan mang kaw marai mali rai taw ai. Tsun mayu gaw, anhte a tsin-yam hpe e Karai Kasang gaw n byin hkra ngu, n makawp n maga ai, rai timung, ndai tsin-yam a ka-ang kaw e anhte hpe e karum taw nga ai Karai Kasang re ngu nna, tsin-yam hpe e gara hku lai di, jawm lai di ra ai, ngu ai hpe e, dai ni ndai laban mungga hku nna yawng hpe htawn shalai dat ai hku rai nga nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju jaw ya u ga, grai chyeju kaba sai. Chyeju hpung shingkang hte agrin agrau nga ai, tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, Wa Karai Kasang e, Madu a myit ningsang chyoi pra nga u ga, dai ni 2020 ning, May shata 17 ya, chyoi pra ai laban nhtoi ahkying ten hta e, Madu Karai Kasang hpe rau sha anhte nawku daw jau tsi shang lu ai ahkying aten hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e Madu a mying ningsang gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra agrin agrau nga u ga. Wa Karai Kasang e, anhte Madu man de tsi shang wa nga ahkying ten hta e shawng ningnan, anhte a yubak mara ni hpe e rawt dat seng yen kau ya rit, anhte hpyi ai shakawn ai ga ni mahkra hpe e Karai Kasang wa hkap la na shaman chyeju jaw ya rit ngu, shawng nnan Wa hpang de e hpyi nem tsi shang nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni mungkan ting hta e byin nga ai coronavirus ngu ai ana zingli a majaw, dai ni mungkan ting kaw na ndau shabra hte maren, dai ni anhte Myen mungdan kaw na rai timung, masha law law hpawng de lam hpe n galaw na matu matsun hte maren, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na woi awn ai hte rai timung, anhte tinang a dum nta kaw nga let e, Wa hpang de e nawku daw jau tsi shang lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, ning rai nna, anhte Madu hpang de e ya online hku na rau sha nawku daw jau tsi shang ai ahkying ten hta e, mungga hkam la ai, mahkawn mangoi hku na shakawn kungdawn ai, ning rai nna, akyu hpyi htinglu htinglai ai lam ni hpe e galaw lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe matut nna shakawn ga ai law. Shing rai nna, Karai Kasang Wa e, ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hta e, anhte rau sha ginwang shagu de na, buga shagu de na, nu wa hpung sha ji nban yawng a ntsa, dai ni ndai zawn rai nna yak hkak kyin tut nga ahkying ten hta e yawng a ntsa, Madu kaw na ngwipyaw simsa kabu gara chyeju ni matut nna hkam la lu u ga law, ngu Wa hpang de hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni myu masha lam yan ni hku na woi awn nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa kaw na mada mara chyeju kata hta e, shanhte galaw ai, myit mang ai, mahkra hta e, Karai Kasang Wa lam woi chyeju kata hta e galaw gun hpai lu myit ga, Karai Kasang Wa bausin ya rit. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte COVID-19 byin nga ahkying ten hta e, anhte machyi makaw hkrum hkra nga ai ni mung law law rai nga ga ai. Yawng a ntsa Karai Kasang Wa kaw na hkam jan lu ai chyeju hkam la lu let, Madu kaw na lu nga ai atsam marai hte e mai zai hkam ja let, tinang a dum nta hte kabu gara bai wa lu na ahkaw ahkang shaman ya rit. Tsi tsi ya nga ai sarawun ni, sarama ni, yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa kaw na jaw ya tsawra myit kata hte yawng hpe myit galu kaba hte e, tsi tsi gawn lajang shamai tsai ya lu myit ga, ngu anhte akyu hpyi karum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya ndai COVID-19 ana zingli hpe e shamai ya lu ai tsi hkrung tsi nan hpe rai timung, ndai hkying ten hta e yawng chye chyang ai sarawun ni, sarama ni kaw na ndai tsi a matu shanhte ni galaw lajang tam sawk nga ahkying ten mung rai nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu jaw ya yang she ndai machye machyang kaw na ndai tsi hkrung tsi nan hpe hkam la lu na, ngu ai hpe anhte kamsham nga ga ai. Karai Kasang Wa machye machyang jaw ya rit, ndai tsi du ni yawng a ntsa kaw na, Karai Kasang Wa kaw na hpung shingkang chyeju hkam la lu let e, ndai COVID-19 hpe mai zai lu ai tsi hkrung tsi nan anhte hkam la lu myit ga law, ngu Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, ya ning rai nna anhte ndai ana zingli ni hkrum hkra ai majaw, anhte hkawm wa hkawm sa hta e yak hkak ai, dut dang ai, anhte ja gumhpraw tam ram ai sumsa lam ni hta e rai timung, ndai ten hta grai yak hkak ai lam hkrum hkra nga ai law, Wa Karai Kasang e, ndai zawn re ahkying ten hta e Madu anhte hpe e matut nna, bausin makawp maga mada mara chyeju kata hta kadai hta e mung, lu lu sha lu nga mu nga mai ai chyeju matut nna hkam la lu myit ga, Karai Kasang Wa chyeju hte matut nna mada mara jahkum tsup ya rit, ngu akyu hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ya anhte ndai zawn rai na, ana zingli byin hkrum hkra nga ai majaw, dai ni anhte hpapji masa lam hku na rai timung, anhte sharin achyin ai lam hku na, anhte ni galaw lam hta e yak hkak ai lam law law nga, gade nna ahkying ten hta e anhte jawng hpaw na ahkying ten ni mung du wa sa na re, Wa Karai Kasang e, rai timung, ya dai ni du hkra anhte ni ning rai nna, anhte masha hpawng de lam galaw lu na matu yak hkak ai lam ni naw nga nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Wa e, matsan dum rai na, ndai hpaji masa lam hta rai timung, anhte kashu kasha ma ni yawng rai timung, ahkying aten dep hpaji ni hpe e sharin hkam la lu na, chyeju ahkaw ahkang Karai Kasang wa matsan dum na shaman ya rit. Ya ning rai na, mungkan shara shagu de e, ning rai na, anhte hpaji tam ram nga ai ni rai timung, ya ahkying aten hta e, masha hkrum let e, sharin achyin ai lam n lu galaw majaw, kadai mung tinang a chye ai hku na, chye machyang lam yan ni hpe e, nbung shiga hku nna, anhte ni hti galen ai lam ni hpe e galaw nga ga ai. Karai Kasang wa chyeju jahkum tsup ya na, anhte hpaji lam hta e rai timung, yawm mat ai n re sha grau na chye chyang wa lu chyeju mung, yawng matut nna hkam la lu myit ga, ngu anhte hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte buga hpung shagu hta e shanu nga ai nu wa hpung masha ni rai timung, anhte nawku Htingnu hta e sa na nawku daw jau lam n lu galaw ai hpung a shamu shamawt ai lam hpe, anhte ni yawng jahkring da majaw, kadai mung tinang a dum nta kaw nga let, ra magam bungli hpe galaw gun hpai nga ga ai. Ndai hkying aten hta wenyi makam masham lam hta e anhte ni yawm mat ai, anhte ni katsi mat ai n re sha grau rai nna, ning re hkrum hkra nga ai hkying aten hta e, Karai Kasang gaw anhte gaw, anhte a shingbyi shara, anhte a lunghkrung, anhte a langji re ai, ngu ai myit masin hpe hkam la lu let galoi rai timung, Karai Kasang hte n daw n hka kamsham ai lam hta grau rai nna, ngang ngang kang kang hte e, anhte ni Madu hpe kamhpa manoi manat let e, sak hkrung hkawm sa lu ai nu wa hpung masha ni she shamyit shatai ya rit. Wa Karai Kasang e, Madu kaw akyu ra hpyi si shang nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte ning rai nna, Madu hpang de rau sha akyu ra hpyi nem si shang nga ahkying aten hta e, anhte ni ning rai nna, ana zingni hkrum hkra nga majaw, anhte mungkan ting hta e, ning rai nna, myit kaji garen hkrum hkra nga ahkying aten rai nga ga ai. Anhte amyu masha ni a lam yan hku na rai timung, anhte makam masham lam, masum masa lam, hpaji lam, dai hta n-ga, anhte amyu masha lawt lam mahkra hta e, Karai Kasang a chyeju jahkum tsup ya ai lam ni anhte matut nna hkam la lu myit ga. Dai ni Wa hpang de anhte nawku daw jau si shang wa nga ahkying aten hta e, anhte hpyi na lam law law lu ga ai. Rai timung, anhte hta e hpyi ai lam hta n hkum n tsup na re, n ging n dan na re, anhte hpe lam shagu hta jahkum tsup shaging dan ya lu ai, anhte hpe grau nna mai kaja asak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa lu ai chyeju atsam rai jaw ya lu ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e kamsham ai myit hte akyu ra hpyi si shang ya hkap la na shaman ya rit tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-goi ai hte, chyoi pra ai Wenyi na lanawn lakawn ai kanawn mazum ai chyeju akyu ara gaw, dai ni KBC shingwang hta nga nga ai hpung masha ni yawng a ntsa ra rai timung, dai ni COVID-19 a majaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni, machyi makaw hkrum nga ai ni yawng a ntsa rai timung, myit mada lu ai, ana ahkya kaw na tawt lai lu ai chyeju akyu ara gaw, tutnawng dinggrin anga nga u ga law.